Hello everyone, welcome back to our course on statistical software application in economics using Stata. In our previous chapter, we focused on univariate analysis, studying individual variables to understand their key properties such as central tendency, variability, and visual patterns. If you haven't seen that session yet, I recommend watching it as it provides essential groundwork for today's topic. This chapter, we shift our focus to bivariate analysis, where we analyze the relationship between two variables. This is an exciting step because it allows us to uncover connections that explain real-world economic behavior. For example, how inflation impacts unemployment, or whether regional policies to differences in income labels. Under this chapter, first we'll begin with mean comparison techniques, including tests and ANOVA, to assess if group means differ significantly. Second, we'll examine cross-tabulation to understand how two categorical variables interact. Third, we'll use correlation analysis to measure the strength and direction of relationships. Fourth, we will apply simple linear regression to model how one variable influences another. And finally, we will create graphics to effectively visualize these relationships. Throughout the session or the presentation, I will demonstrate how to use each of these techniques in Stata. Okay, mean comparison to sample t-test. In economics, we often compare the means or average of two or more groups. For example, we might want to know if the average income differs between two cities or sexes, male and female, or whether inflation impacts different sectors differently. T-test helps us compare means between two independent groups. T-tesትን የምንጠቀመው በሁለት ኢንዲፔንደንት ግሩፖች መካከል ያለን የሚን ዲፈረንስ ቼክ ለማድረግ ነው። ለምሳሌ ኢንካም ቢትዊን ሜል ኤንድ ፊሜል፣ አቨሬጅ ኢንካም ቢትዊን ሜል ኤንድ ፊሜል፣ ኦር ኢንካም አቨሬጅ ኢንካም ዲፈረንስ ቢትዊን ቱ ሲቲስ፣ በሁለት ሲቲዎች መካከል ያለን አቨሬጅ ኢንካም ኮምፔር ለማድረግ ማለት ነው። ስታታን ተጠቅመን ይህን ለመስራት የምንጠቀመው ኮማንድ ቴስት var ኢንካም ሊሆን ይችላል፣ ኮማ አድርገን ባይ ሲቲ ሊሆን ይችላል፣ ሴክስ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ሜኑን ተጠቅመን ደግሞ ስታቲስቲክስ፣ ሰመሪስ፣ ቴብልስ ኤንድ ቴስትስ ወደሚለው እንሄዳለን። ዜን ክላሲካል ቴስትስ ኦፍ ሃይፖቴሲስ፣ ዜን ቲ ቴስት፣ ሚን ኮምፓሪዥን ቴስት ወደሚለው እንሄድ እናገኛለን። ኤግዛምፕል ሲሲ ዩዝ ኦቶ የሚለውን ዳታ ከሲስተሙ ተከፍታላችሁ፣ ስታታ ሲስተም ማለት ነው። ዜን ቴስት ኤምፒጂ ባይ ፎሬን የሚል ኤምፒጂን ሚን ኤምፒጂ ቢትዊን ፎሬን ካርስ ኤንድ ዶሜስቲክ ካርስ ኮምፔር እናደርጋለን ማለት ነው። ሶ ወደ ሶፍትዌሩ እንሂድ። ዳታውን ለመክፈት ሲስ ዩዝ ኦቶ፣ ዴን ዳታ ከዚህ በፊት ከፍታችሁ ከነበረ ክሊር፣ ዴን ይህን ዳታ ታገኛላችሁ። እንጂ እንደምታዩት ኮንቲኒየስ ነው። ፎሬን የሚለው ደግሞ ሁለት ግሩፕ ያለው ነው። ዶሜስቲክ 0 ማለት ነው። ፎሬን ደግሞ 1 ነው። ሶ መኪኖቹ ወደ ሁለት ግሩፕ የተከፈሉ ናቸው፣ ዶሜስቲክ ካርስ ኤንድ ፎሬን ካርስ። ኮምፔር የምናደርገው ምንድነው? ፈርስት ሚን ኤምፒጂ ኦፍ ዘ ዶሜስቲክ ካርስ ካልኩሌት እናደርጋለን፣ ኤንድ ዴን ሚን ኤምፒጂ ኦፍ ዘ ፎሬን ካርስ ኮምፒውት እናደርጋለን። ሶ ይሄን ለማድረግ ቲ ቴስት ኤምፒጂ ዴን ኮም አድርጋችሁ ባይ ብራኬት ፎሬን የሚለውን ግሩፕ ቫሪያብል ታመጣላችሁ ማለት ነው። ፎሬን የግድ ሁለት ግሩፖች መሆን አለበት። ከሁለት በላይ ከሆነ ቴስትን መጠቀም አንችልም። we can't use test if the group or the categories are more than 2. ይሄ ይመጣላችኋል። ሜኑን ተጠቅማችሁ ደግሞ ስታቲስቲክስ ጋር ትመጣላችሁ። ዜን ሰመሪ፣ ቴብልስ ኤንድ ቴስትስ፣ ዜን ክላሲካል ቴስትስ ኦፍ ሃይፖቴሲስ ወደሚለው ትሄዳላችሁ። ዜን ቲ ቴስት ኢን ኮምፓሪዥን፣ ዜን ይሄ ዲያሎግ ቦክስ ይመጣላችኋል። ሶ
ዋን ሳምፕል የሚል አለ። ዋን ሳምፕል በሳምፕል ሚን እና በፖፑሌሽን ሚን መካከል ያለን ዲፍረንስ ቼክ ለማድረግ የምንጠቀምበት ነው። ሁለተኛዋን ነው የምንጠቀመው ቱ ሳምፕል ዩዚንግ ግሩፕስ ይላል። ቫሪያብላችሁ ኤምፒጂ እዚህ ጋር ትመርጣላችሁ። ቫሪያብል ኔም ግሩፕ ቫሪያብል ኔም ደግሞ ቫሪያብሉን ወደ ሁለት ያ ማለት ዋናው ቫሪያብላችንን ወደ ሁለት ከፍለናል ብለናል። ፎሬን ኤንድ ዶሜስቲክ ብለን ፎሬን ቫሪያብልን እዚህ ጋር ታስገባላችሁ። ዜን ሰሚት ስትሉ ተመሳሳይ ሪዛልት ታገኛላችሁ ማለት ነው። ትልቁ ነገር እዚህ ጋር ምንድነው? አንደኛ የምናስገባውን ቫሪያብል እዚህ ጋር ኮንቲኒየስ መሆን አለበት። ይሄን ቀጣዩ ባይ የሚለው ሁለት ግሩፕ ያለው መሆን አለበት። ከሁለት በላይ ከሆነ ቴስት መጠቀም አንችልም። ወደ ኢንተርፕሬቴሽኑ እንሂድ። መጀመሪያው ቱ ሳምፕል ቴስት ዊዝ ኢኳል ቫሪያንስ ይላል። ኢኳል ቫሪያንስ ማለት የዶሜስቲክ ካርስ ኤምፒጂ ቫሪያንስ ከፎሬን ጋር ተመሳሳይ ነው የሚለው ኦልሞስት ኬታስቲክ አሰምፕሽን አለ ነው የሚለው። ይሄን ቴስት ለማድረግ እዚህ ጋር ግሩፕ የሚል ታገኛላችሁ። ግሩፕ ዶሜስቲክ ኤንድ ፎሬን መኪኖቹ በሁለት የተከፈሉ ናቸው። ዶሜስቲክ ካርስ 52 አሉ፣ ፎሬን ካርስ 22 ኤንድ አጠቃላይ ኮምባይንድ ኦር ቶታል ማለት ነው 74 ካርስ አሉ ማለት ነው። አውት ኦፍ ዚስ 74 ካርስ 52 ካርስ አር ዶሜስቲክ ካርስ ኤንድ ዘ ሪሜኒንግ 22 አር ፎሬን ካርስ እያለ ነው። ኤንድ እዚህ ጋር ሚን የሚል አለ። ዶሜስቲክ ካርስ ሚን ኤምፒጂ ኢዝ 19.82 ኤንድ ፎሬን ካርስ ኢዝ 24.772 ነው። ኤንድ ቶታል ሚን ያ ማለት እያንዳንዱ ኤምፒጂ ለ74 ተካፍሎ ማለት ነው። እያንዳንዱ ኤምፒጂ ደምራችሁ ለ74 ተካፍሉት አንኮንዲሽናል ሚኑን ይሰጣችኋል። 21 እንደሆነ ያላችሁ ማለት ነው። እዚህ ጋር ስታንዳርድ ኤረር የሚል አለ። ስታንዳርድ ኤረር ማለት ለዶሜስቲክ ካርስ 0.65 ወይም ደግሞ ስታንዳርድ ኤረር ማለት ነው በፖፑሌሽን ሚን እና በሳምፕል ሚን መካከል ያለ ዲፍረንስ ማለት ነው። ስታንዳርድ ዲቪዬሽን የሚል አለ እዚህ ጋር። ስታንዳርድ ዲቪዬሽን ደግሞ እያንዳንዱ ኦብዘርቬሽን ከሚኑ በአማካይ የሚርቅበት ዲስታንስ ማለት ነው። እዚህ ጋር ሎወር ኮንፊደንስ ኢንተርቫል ይሄኛው አፐር ማለት ነው። ሎወር ኮንፊደንስ ሊሚት ኤንድ አፐር ኮንፊደንስ ሊሚት እንደማለት ነው። እዚህ ጋር ነው ትልቁ ነገር ዲፍረንስ ማለት ኔጌቲቭ ፎር ዶሜስቲክ ካርስ ሚን ማይነስ ፎሬን ካርስ ሚን ማለት ነው። እዚህ ጋር ዲፍ ኢዝ ኢኳል ቱ ሚን ዶሜስቲክ ማይነስ ሚን ፎሬን ይላችኋል። 19.82 ሰምቲንግ ሲቀነስ 24.77 ጊቭስ ዩ ዋት ኔጌቲቭ 4.94 ምንድነው ኮንክሉድ የምታደርጉት የዶሜስቲክ ካርስ ሚን ኤምፒጂ ከፎሬን ካርስ ያንሳል ትላላችሁ ማለት ነው። ይህን ካልን በኋላ ቴስት እናደርጋለን። ሪሊ ይሄ ኔጌቲቭ 4.94 ከዜሮ የተለየ ነው ወይ? ከዜሮ የተለየ ካልሆነ በሁለቱ ካሮች መካከል ያለው ሚን ኤምፒጂ ዲፈረንስ ዜሮ ነው ወይም ደግሞ የሁለቱ ካሮች ሚን ኤምፒጂ እኩል ነው፣ ሲግኒፊካንት ዲፈረንስ የለውም እያለ ነው ማለት ነው። ሶ ቴስት እናደርጋለን። ኤች ኖት ዲፈረንስ ዜሮ ይላል። ኔጌቲቭ 4.94 ኢዝ ኢኳል ቱ ዜሮ፣ ከዜሮ የተለየ አይደለም ይሄ ቁጥር እያለን ነው። ኤች ኦልተርኔቲቭ ደግሞ ምንድነው? ዲፈረንስ ኢዝ ሌስ ዛን ዜሮ፣ ያ ማለት ሚን ዶሜስቲክ ከሚን ፎሬን ኤምፒጂ ያንሳል እያለን ነው። እዚህ ጋር ዲፈረንስ ኢዝ ዲፈረንት ፍሮም ዜሮ ማለት ይህ ኔጌቲቭ 4.94 ኢዝ ዲፈረንት ፍሮም ዜሮ እያለን ነው። ያ ማለት የፎሬን ካርስ ኤምፒጂ ከዶሜስቲክ ካርስ ኤምፒጂ የተለየ ነው እያለ ነው ማለት ነው። እዚህ ጋር ያለው አሁን ሁለት አይነት አፕሮች አለ ኑል ሃይፖቴሲስን አክሰፕት ሪጀክት ለማድረግ። አንደኛው ካልኩሌትድ ቲ ቫልዩን ማግኘት ዜን ወደ ቴብል መሄድ። ካልኩሌትድ ቫልዩ ቻት እዚህ ጋር ለችላችሁ ወደ ቴብል ትሄዱና ኢፍ ዘ ካልኩሌትድ ቫልዩ ኢዝ ግሬተር ዛን ዘ ቴብል ቫልዩ ዩ ሪጀክት ዘ ኑል ኤንድ አክሰፕት ዘ ኦልተርኔቲቭ። ይህን ትተውትና ግን እዚህ ጋር ፒ ቫልዩዎች አሉ። ፒ ቫልዩ በ0 እና በ0.1 መካከል ከሆነ ኦልዌይስ ሪጀክት ዘ ኑል ሃይፖቴሲስ and if the p value is greater than 0.1 10% በላይ የሚሆን ከሆነ always accept the null hypothesis። so እዚህ ጋር p value 0.03 ይላል። ምንድነው ከ0.1 ያነሰ ስለሆነ null hypothesis ሪጀክት እናደርጋለን ማለት ነው። ሪጀክት አደረግን ማለት ኦልተርኔቲቭን አክሰፕት እናደርጋለን ማለት ነው። ሚን ዶሜስቲክ ካርስ ኤምፒጂ is significantly less than that of mean foreign cars ኤምፒጂ ብለን ኮንክሉድ እናደርጋለን ማለት ነው። ብዙ ጊዜ ግን ይህን ቱ ቴል ቴስቱን መጠቀም የተሻለ ነው ተብሎ the other point is mean comparison using ANOVA or analysis of variance allows us to compare means across multiple groups. We use ANOVA when we have more than two groups.
ስታታን ተጠቅመን ኮማንዳችን የሚሆነው ምንድነው? ዋን ዌይ ን ኮምፔር የምናደርገውን ቫሪያብል ን ግሩፕ ቫሪያብል ለምሳሌ ጂዲፒ እዚህ ጋር ካንትሪስ እንላለን ማለት ኢትዮጵያ፣ ኬንያ፣ የሆነ ሀገር ግብጽ ዜን ኮማ ብለን ታብሌት ስንል እያንዳንዱን ሀገር ሚን ጂዲፒ ወይም ኮምፒት የምናደርገውን ቫሪያብል ሚን ቫሉስ ዊዝ አዘር ሜጀርስ ፕሮዲውስ ያደርግልናል ማለት ነው። ሜኑን ተጠቅመን ስታቲስቲክስ ሊኒየር ሞዴልስ ኤንድ ሪሌትድ ኤንድ ዴን ANOVA መልቲቫሪየት አናሊሲስ ኦፍ ቫሪያንስ ማለት ነው። ዴን ዋን ዌይ ANOVA የሚለውን እንመርጣለን። and then example C use auto2 የሚለውን ትከፍታላችሁ። ዋን ዌይ ዴን ኤምፒጂ ያው ሊሚት ተጠቅመው ቫሪያብል ማለት ነው። ዜን ሪፕ 78 5 ግሩፖች አሉት ማለት ነው። ዜን ወደ ዳታችን እንሄድ። ወደ ሶፍትዌራችን ሲስ ዩዝ auto2 ስትሉ ይሄን ዳታ ታገኛላችሁ። ከቅድሙ የተወሰነ ይለያል። እዚህ ጋር ኤምፒጂ አለ። እዚህ ጋር ሪፕ አቨሬጅ ጉድ ፌር ኤንድ ፑር ኤክሰለንት የሚል አለ። 5 ግሩፕ አለ ማለት ነው። ለምሳሌ እንዲህ ብዬ ታብ እንደዚህ ባረክ ፑር 2 መኪኖች አሉ፣ ፌር 8፣ አቨሬጅ 30፣ ጉድ 18፣ ኤክሰለንት 11 በአጠቃላይ 69 መኪኖች አሉ ማለት ነው። ምንድነው የማደርገው? የፑርን አቨሬጅ፣ የፌርን አቨሬጅ፣ የአቨሬጅ ሪከርድ ያላቸውን ሚን ቫልዩ፣ የጉድን እንደዚሁ ለየብቻው ሰራለሁ። ዜን የማንኛው እንደሚበልጥ የማንኛው እንደሚያንስ ቼክ አደርጋለሁ። ምንን ተጠቅሜ? ዩዚንግ ANOVA ማለት ነው። ሶ ምንድነው የምለው? ዋን ወይ ከዛ ኮምፔር የምታደርጉትን ቫሪያብል ኤምፒጂን ዴን ሪፕን ዴን ኮማ አድርጋችሁ ታቡሌት ወይም ታብ ማለት ይችላላችሁ። ሶ ይህን ቴብል ይሰጣችኋል። ሪፕ የፑር ሚን ቫልዩ፣ የፌር ሚን ቫልዩ፣ የአቨሬጅ ሚን ቫልዩ፣ የጉድ ሚን ቫልዩ፣ የኤክሰለንት ሚን ቫልዩ እዚህ ጋር ምን ያህል ፑር እንዳለ ፌር እንዳለ ፐርሰንት ማለት ነው። ፍሪኩዌንሲውን እዚህ ጋር ስታንዳርድ ዲቪዬሽኑን ያሳያችኋል። እዚህ ጋር ሚን ኤምፒጂ ማለት ነው። እዚህ ጋር ስታንዳርድ ዲቪዬሽኑ ኤምፒጂ፣ እዚህ ጋር አጠቃላይ መኪኖች ይነግራችኋል። ሜኑን ተጠቅማችሁ ይህን ሪዘልት ማምጣት ከፈለጋችሁ ስታቲስቲክስ ሊኒየር ሞዴልስ እዚህ ጋር ANOVA የሚል አለ። ዜን ዋን ዌይ ANOVA የሚለውን ትመርጣላችሁ። ዜን እዚህ ጋር ሪስፖንስ ቫሪያብል ማለት ኤምፒጂ ነው። ፋክተር ቫሪያብል ኦር ግሩፕ ቫሪያብላችሁ ደግሞ ሪፕ ነው የሚሆነው። እዚህ ጋር ፕሮዲውስ ሰመሪ ቴብል የሚል አለ። ኦኬ ትላላችሁ ማለት ነው። ዜን ሌሎችንም ሞካክሯቸው። በተመሳሳይ እንደዚህ ይመጣልናል ማለት ነው። ቅድም ያገኘሁትን ሪዘልት ወይም ደግሞ ዋን ዌይ ኤምፒጂ ሪፕ 78 ኮማ ታቡሌት ብሎ ጽፎልኛል ማለት ነው። ሶ ይህን ካመጣው በኋላ እያንዳንዷን ፖይንት ኢንተርፕሬት እናድርግ። ሪፕ ሪከርድ 5 ግሩፕ አለ፣ ፑር፣ ፌር፣ አቨሬጅ፣ ጉድ፣ ኤክሰለንት የሚል ቶታል እዚህ ጋር እንደምታዩት 5 አሉ ማለት ነው። 5 ግሩፖች ሰመሪ ሚን ፑር 2 መኪኖች አሉ፣ ሚናቸው 21 ነው። ፌር 8 መኪኖች አሉ፣ ሚናቸው 19 ነው። አቨሬጅ 30 መኪኖች አሉ። እነዚህ 30 መኪኖች አቨሬጃቸው 19 ነው። ጉድ 18 መኪኖች አሉ። አቨሬጅ ኦፍ ዲስ ጉድ ካርስ ኤምፒጂ 21 ነው። የኤክሰለንት ሪከርድ ያላቸው there are 11 cars and their ሚን ኤምፒጂ is 27 እንደሆነ ያሳያል ማለት ነው። ስታንዳርድ ዲቪዬሽናቸው በተመሳሳይ ይሄኛው ቶታል ይሄ ኮምባይንድ ሚን ያለው ማለት ነው። ቅድም እዚህ ጋር ሶርስ ኦፍ ቫሪዬሽን የምንለው አለ። ሶርስ ቢትዊን ግሩፕስ ኤንድ ዊዝኢን ግሩፕስ ይሄኛው ቶታል ቫሪዬሽን ማለት ነው። ሶርስ ኦፍ ቫሪዬሽን ይሄኛው ሰም ኦፍ ስኩዌር ቢትዊን ግሩፕስ ቢትዊን ቫሪዬሽን እንለዋለን። ኢዝ 549 ነጥብ ምናምን ይሆናል። ዊዝኢን ግሩፕስ ዛት ሚንስ ቫሪዬሽን ዊዝኢን ግሩፕስ። ቢትዊን ግሩፕ ማለት በፑርና በፌር መካከል ያለ ዲፈረንስ ማለት ነው። ዊዝኢን ግሩፕስ የምንለው ደግሞ ፑር አለ፣ በሁለት ካሮች አሉ፣ በሁለቱ መኪኖች መካከል ያለ ወይም በሁለቱ ካሮች መካከል ያለ ዲፈረንስ ማለት ነው። ፌር 8 አሉ፣ በ8ቱ ካሮች መካከል ያለ የኤምፒጂ ዲፈረንስ ማለት ነው። ዊዝኢን ግሩፕስ 1790 ይላል። እዚህ ጋር ዲኤፍ ይላል፣ ዲግሪ ኦፍ ፍሪደም ማለት ነው። ዲግሪ ኦፍ ፍሪደም ማለት እዚህ ጋር ነምበር ኦፍ ካቴጎሪስ ኦር እዚህ ጋር ነምበር ኦፍ ሚንስ ካልኩሌትድ
ማይነስ 1 ማለት ነው። እዚህ ጋር 5 ካቴጎሪዎች ወይም 5 ሚኖችን ኮምፒት አድርገናል። ስለዚህ 5 ሲቀነስ 1 4 ይሆናል። እዚህ ጋር ዊዝኢን ግሩፕስ ዲግሪ ኦፍ ፍሪደም ደግሞ ኤን ማለት ሳምፕል ሳይዝ ማለት 69 ሲቀነስ ነምበር ኦፍ ካቴጎሪስ 69 ሲቀነስ 4 5 64 ይሆናል ማለት ነው። ኤምኤስ ደግሞ ሚን ሰም ኦፍ ስኩዌር ማለት ነው። ሚን ሰም ስኩዌር ሶ ምንድነው ይሄን የምናደርገው ሰም ኦፍ ስኩዌር ዲቫይድድ ባይ ዲግሪ ኦፍ ፍሪደም 549 ሲካፈል 4 137 ምናምን ይሰጠናል። 1790 something ሲካፈል 64 27 ይሰጠኛል ማለት ነው። ይሄ ኤፍ ካልኩሌትድ ቫልዩ ነው። ኤፍ ካልኩሌትድ ቫልዩ ደግሞ ማለት ሚን ሰም ኦፍ ስኩዌር ኦፍ ዋት ቢትዊን ግሩፕስ ዲቫይድድ ባይ ሚን ሰም ኦፍ ስኩዌር ኦፍ ዋት ዊዝኢን ግሩፕ 137 something ሲካፈል 27 ኤፍ ካልኩሌትድ ቫልዩን ይሰጠኛል ማለት ነው። አሁን ኑል ሃይፖቴሲሳችን ምንድነው የሚለው there is no mean difference among these groups እነዚህ ሚኖች ተመሳሳይ ናቸው significant difference የላቸውም ነው የሚለው። ሶ ይሄ ኤፍ ካልኩሌትድ ቫልዩ አላችሁ ከቴብል ሄዳችሁ ቴብል ቫልዩ መፈለግ ትችላላችሁ at this numerator degree of freedom and this denominator degree of freedom and if the calculated value is greater than the table value you reject the null hypothesis and accept the alternative 1 ማለት ነው። እዛ ሜድ ግን አያስፈልጋችሁም ምንም ብቻ ማየት ይበቃል። እዚህ ጋር ፒ ቫልዩ ቅድም እንዳልኳችሁ if the p value is in between 0 and 1 we reject the null hypothesis. So here the p value is less than 0.1 so we reject the null hypothesis. That means there is significant mean difference among these groups እንዳለ በእነዚህ ግሩፖች መካከል ያለው የሚን ኤምፒቲ ዲፈረንስ ሲግኒፊካንት ነው ብለን ኮንክሉድ እናደርጋለን ማለት ነው። this is all about ANOVA. okay, cross tabulation is used to explore the relationship between two categorical variables. For instance, we want to see how education levels vary across different income brackets. cross tabulation የምንጠቀመው ደግሞ በሁለት ቫሪያብሎች መካከል ያለን በሁለት ካቴጎሪካል ቫሪያብሎች መካከል ያለን ሪሌሽንሺፕ ምን እንደሚመስል ኦብዘርቭ ለማድረግ የምንጠቀምበት የስታቲስቲካል ቴክኒክ ነው። ለምሳሌ በኤጁኬሽን ሌቭል እና በኢንካም መካከል ፕራይመሪ፣ ሰከንደሪ፣ ቴሪሸሪ የሚል ኤጁኬሽን ግሩፕ ይኖራቸዋል። እንዲሁም ሎው፣ ሚድል ኤንድ ሃይ የሚል ደግሞ የኢንካም ብራኬትስ ወይም ግሩፕ ይኖራቸዋል። ሶ በሁለቱ ቫሪያብሎች መካከል ያለውን ሪሌሽንሺፕ ለማየት የምንጠቀመው ክሮስ ታቡሌሽን ይሆናል ማለት ነው። ዩዚንግ ስታታ ኮማንዳችን የሚሆነው ታቡሌት ወይም ደግሞ ታብቱ ማለት ይችላላችሁ። var1 var2 ሁለቱም ካቴጎሪካል ቫሪያብሎች እናስገባለን። ዴን ሮው ኮማ አድርገን ሮው ኮል ሮው ማለት ሮው ፐርሰንቴጅ እንዲያወጣልን ማለት ነው። ኮል ስንል ደግሞ ኮለመን ፐርሰንቴጅ እንዲያወጣልን ማለት ነው። ኤግዛምፕል ሲሲዩዝ ኦቶቱን ትከፍታላችሁ። ዴን ታቡሌት ፎሬን ግሩፕ ቫሪያብል ነው። ሬፕም ግሩፕ ቫሪያብል ነው። ዜን ኮማ ሮው ስትሉ በሁለቱ ቫሪያብሎች መካከል ያለውን ሪሌሽንሺፕ ያወጣላችኋል። ሜኑ ስታቲስቲክስ፣ ዴን ሰመሪስ፣ ቴብልስ ኤንድ ቴስትስ፣ ዴን ቱ ዌይ ቴብል የሚለውን ትመርጣላችሁ ማለት ነው። ሶ በቀጥታ ወደ ሶፍትዌሩ እንሂድ። ሲስ ዩዝ ኦቶ ቱ እቺን ትከፍታላችሁ። ኢንተር ያላችሁ ይሄን ዳታውን እዚህ ጋር እንደምታዩት ሪፕ ካቴጎሪካል ነው። አቬሬጅ፣ ጉድ፣ ፑር ምናምን የሚል 5 ግሩፖች አሉ። ፎሬንም ዶሜስቲክ እና ፎሬን የሚል አለ። ሶ ታብ ባጭሩ ቱ ዴን ሪፕ ከዛ ፎሬን ኢንተር ስትሉ ይሄን ያመጣላችኋል። ሪፕ፣ ሪከርድ፣ ፑር፣ ፌር፣ አቬሬጅ፣ ጉድ፣ ኤክሰለንት ብሎ ካር ኦሪጂን ደግሞ ብሎ ዶሜስቲክ ኤንድ ፎሬን ይላል። ሶ እዚህ ጋር ያሉትን ቁጥሮች አንደርስታንድ ማድረግ ይጠበቅባችኋል። በተጨማሪ እንመጣበታለን። ያው ቴብል እንዴት ሪድ ማድረግ እንደምትችሉ ስለምታውቁ ሮ ስትሉ ደግሞ የሮ ፐርሰንቴጅ ያመጣል። 100 ሲደመር 0 100፣ 100 ሲደመር 0 100፣ 90 ሲደመር 10 100። ሶ እነዚህን ፐርሰንቴጆችንም አንደርስታንድ ማድረግ ይጠበቅብናል። ኮል ካላችሁ ደግሞ እዚህ ጋር ኮል ከጨመራችሁበት እዚህ ጋር ኪ አለ። ወደ ላይ ኮል
የመጀመሪያው ሮ ይላችኋል ፍሪኩዌንሲ ነው፣ ሁለት ፍሪኩዌንሲ ነው። ሮ ፐርሰንቴጅ ነው ሁለተኛው። ከዛ ሶስተኛው ደግሞ ኮለም ፐርሰንቴጅ ነው። ይሄን አንደርስታንድ ማድረግ ያስፈልጋል። ሲጀመር ወደዚህ ሲደምሩ ቶታሉ 100 የሚመጣ ከሆነ ሮ ፐርሰንቴጅ ነው። ወደ ታች ሲደምሩ ፐርሰንቴጆቹን 100 የሚመጣው ደግሞ ኮለም ፐርሰንቴጅ ይሆናል ማለት ነው። ሜኑን ተጠቅመን ከፈለግን ደግሞ ሰመሪስ ዜን ፍሪኩዌንሲ ቴብል ዜን እዚህ ጋር ትመጡና ቱ ዌይ ቴብል ዊዝ ሜዥር ኦፍ አሶሲዬሽን ውስጥ ትገባላችሁ። ዜን እዚህ ጋር ሮ ቫሪያብል ኦልሬዲ ሪፒት ዩኒትን ትመርጣላችሁ። ኮለም ቫሪያብል ደግሞ ፎሬን ትመርጣላችሁ። እዚህ ጋር ፐርሰንቴጆች እንዲወጡ ዊዝኢን ኤንድ ዊዝኢን ኮለም ሪላቲቭ ፍሪኩዌንሲስ ዊዝኢን ሮ ሪላቲቭ ፍሪኩዌንሲስ የሚለውን ኦን ታደርጋላችሁ። ዜን ሰሚት ስትሉ ተመሳሳይ ሪዘልት ታገኛላችሁ ማለት ነው። እስኪ ምን ማለት ነው የሚለውን ነገር ይሄኛውን ተጠቅመን እስኪ ቱ ማለት ሁለት ፑር ካሮች አሉ ማለት ነው። ሁለቱም ፑር ካሮች ደግሞ ምንድናቸው? ዶሜስቲክ ናቸው ማለት ነው። ምንም ፎሬን ካር የለም ፑር ስታተስ ያለው ማለት ነው። ፌር 8 መኪኖች አሉ እዚህ ጋር እንደምታዩት። ከ8ቱ ምንድናቸው? ዶሜስቲክ ካርስ ናቸው። አቬሬጅ ሪፔር ሪከርድ ያላቸው 30 መኪኖች አሉ። ከ30ዎቹ 27ቱ ዶሜስቲክ ካርስ ናቸው። 3ቱ አር ፎሬን ካርስ። 11 ኤክሰለንት ካርስ አሉ። ከ11ዱ ሁለቱ ዶሜስቲክ ካርስ ናቸው። 9ኙ ፎሬን ካርስ ናቸው ማለት ነው። እዚህ ጋር ፐርሰንት ሲጨምሩበት ኮማ አድርጋችሁ ሮ ምን ይሰጣችኋል? እዚህ ጋር ቅድም አጠቃላይ ሁለት ፑር ካሮች አሉ ብለናል። አውት ኦፍ ዚስ ቱ ካርስ ሁለቱ ምንድናቸው? ዜ አር ዶሜስቲክ ካርስ ናቸው። ዛት ሚንስ 100% ኦፍ ዚ ፑር ካርስ አር ዶሜስቲክ ካርስ እንደማለት ነው። እዚህ ጋር አሁንም በተመሳሳይ there are 8 ፌር ካርስ ዛት ሚንስ ሪፔር ሪከርድ ዊዝ ፌር ማለት ነው ስታተስ። ሶ አውት ኦፍ ዚስ 8ቱ ምንድናቸው ማለት ነው? ዶሜስቲክ ካርስ ናቸው ማለት ነው። ዶሜስቲክ ካርስ እዚህ ጋር 27 3 ይላል። ከአጠቃላዩ 30 መኪኖች 27ቱ ወይም ደግሞ 90%ቱ are domestic cars and the remaining 10% are what? Or 3 cars are foreign cars ናቸው ብለን ኢንተርፕሬት እናደርጋለን ማለት ነው። ኢንተርፕሬሽኑ ላይ በደንብ ጥንቃቄ ማድረግ ይኖርባችኋል። this is all about cross tabulation. Correlation analysis. Correlation measures the strength and direction of the linear relationship between two variables. Correlation በሁለት ቫሪያብሎች መካከል ያለን ሊኒየር ሪሌሽንሺፕ ስትሬንግዝ እና ዳይሬክሽን ሜዥር ለማድረግ የምንጠቀምበት ስታቲስቲካል ቴክኒክ ነው። There are different types of correlation: positive correlation, negative correlation, and no correlation. When both variables move in the same direction, we say there is positive correlation, and when one variable increase while the other decrease, we say negative correlation. Or when there is no linear relation between these two variables, we say there is no correlation. We do have different correlation measures based on the data types that we have. Data can be continuous, binary, or ordinal. When both variables are continuous, we use this pairwise or Pearson correlation. When both variables are binary, the correlation type that we use is tetrachoric correlation. And when one variable is binary and the other is continuous, we use this point biserial correlation. And when both variables are ordinal, we use Spearman's rank correlation. And when one variable is ordinal and the other is continuous, the same Spearman correlation is applied. Pairwise correlation, when we use this one, as we said before, to measure the strength of a linear relation between two continuous variables. The Stata command is this one, pairwise correlation. This is abbreviated. Then we list the continuous variables and make comma, and then we write the option that is the significance label. Using menu, we use this paths, statistics, summaries, tables and tests, then summary and descriptive statistics. Then we get the pairwise correlation. Example, CCUs auto, you open this data and write the command and list the variables on the command window, and
then you will obtain the pairwise correlation coefficient. Use auto to open the data to clear, and then pairwise core, then MPG and weight, then comma, seek significance, that is. So MPG and MPG and variable ከራሱ ጋር ኮሪሌት ስናደርግ የምናገኘው one ነው። that means here is perfect correlation. weight and MPG is negative 0.807 በዌት እና በኤምፒጂ መካከል ያለው ኮሪሌሽን negative 0.807 ነው። is very high, near to negative 1. that means በሁለቱ ቫሪያብሎች መካከል there is negative and strong correlation. ይህ ኮሪሌሽን ሲግኒፊካንት ለመሆኑ ደግሞ ይሄንን ቴስት ስታቲስቲክስ እንጠቀመው ፒ ቫልዩ ነው ይሄኛው። the null hypothesis that there is no correlation between MPG and weight, and here the p value is in between 0 and 0.1, therefore we reject the null and we say there is a strong negative correlation between these two variables. Using menu, click on statistics and summary tables and tests, and then summary and descriptive statistics, and go down and you will get the pairwise correlation. Then this one, and list the variables of interest MPG and weight, and then active this print significance level for each entry and the significance level for displaying coefficient. That means when the two variables relationship is insignificant, that means when if the p value is greater than 10%, then your correlation coefficient will not be displayed. And here a significance level for displaying with a star. So if the variable is the variables relationship is significant at 5% significance level, then there will be a star on the coefficients. Then say submit. So the command is pairwise core MPG weight, comma sig print 10% star 5. Then the same result is obtained. Here's the star. That means the correlation between the two variables is significant, at less than 5% significance level. The other correlation is tetrachoric correlation. Tetrachoric correlation is a measure of the correlation between two binary variables. That is variables that can only take on two values like yes or no, or good and bad. Tetrachoric, the command is tetrachoric, list the variables, that means the binary variables, using the menu statistics, summaries, tables, tests, and summary and descriptive statistics. Then tetrachoric correlation. Examples is use auto, open this data and generate two binary variables using this command. Generate high MPG is equal to MPG greater than 25. Generate foreign flag, that means when foreign flag is 1. So to generate this, now let's clear the data first, clear, then this use auto, then gen high MPG high MPG below is equal to MPG greater than 25. That means when MPG is greater than 25, the value of this high MPG variable will be 1 and otherwise 0, as you can see here. Here MPG is 000, that means the MPG is less than 25. For example, 22 is less than 25, 0, 17 is less than 25, 0. Then here 26, when the MPG is 29, then the high MPG is 1. That means 1 means a high MPG and 0 is a low MPG, or below 25. The other variable that we are going to create is gen
foreign flag is equal to foreign, that means a variable spelling እንዳነሳሳት foreign ይሄን ታመጣላችሁ then double click ነው regression ስለሆነ 1 sorry if there is error apostrophe, so remove this one and you get here foreign flag variable. When foreign is 0, then foreign flag will be 0. Here as you see domestic. When the car is foreign, then the value of foreign flag would be 1. You see here 1, here it is 1. So these two variables are binary variables, yes or no type, or failure and success. So our objective is to measure the correlation between these two variables. The command is tetrachoric, then list the binary variables high MPG and foreign flag, and then you will obtain this statistics number of observations, tetrachoric ratio, that means the correlation between the two variables, and test of H naught, high MPG and foreign flag are independent, that means null hypothesis. So the p-value here is 0.1021 and the correlation coefficient is 0.37. So this 0.37 is not different from 0 because we need to accept when the p-value is in between 0 and we need to accept the H naught when the p-value is greater than 0.1. 0.1021 is greater than 0.1. Therefore, we say these two variables are independent, they aren't correlated. Using menu statistics summaries, then here you will obtain the tetrachoric correlation and then list your variables of interest here, high MPG and foreign, and then submit or OK. So the same result is obtained. The other important point is Spearman correlation. Spearman correlation measures the relationship between two ordinal variables. Stata command Spearman var1 var2, that means this var1 and var2 are ordinal variables. Stata menu statistics non-parametric analysis, tests of hypothesis, Spearman's rank correlation. Spearman የምንጠቀመው ሁለቱም ቫሪያብሎች ኦርዲናል ከሆኑ ነው። ሶ ይሄንን ፕሮሲጀር እንከተላለን። not only ሁለቱም ቫሪያብሎች ኦርዲናል ሲሆኑ ብቻ ሳይሆን አንዱ ኦርዲናል ሌላኛው ኮንቲኒዩስ የሚሆንም ከሆነ the same Spearman መጠቀም እንችላለን። examples is use auto Spearman MPG is order ማድረግ ትችላላችሁ። ይሄኛውም ordered ነው። therefore let's check Spearman, then MPG and RIP, then Spearman number of observations 69, Spearman ratio correlation coefficient is 0.3098, test of H naught, that means the null hypothesis that MPG and RIP are independent, በሁለት ቫሪያብሎች መካከል ያለው ሪሌሽንሺፕ 0 ነው። and p-value እዚህ ጋር የሚያሳየን 0.096 ነው። therefore we reject this null hypothesis, that means there is a relationship between these two variables. The two variables are correlated, not independent እንላለን ማለት ነው። ሜኑን ተጠቅመን statistics summaries, here we do have non-parametric tests of hypothesis, then you will get here the Spearman rank correlation. Now you can select your variables and adjust other things, then submit. እዚህ ጋር ያገኘው ተመሳሳይ ሪዛልት ይሆናል ማለት ነው። ሌላው Cramer's V correlation, ይሄኛው ደግሞ ምንድነው when both variables are nominal and when we have more than two categories. ሁለት ካቴጎሪ ብቻ ቢኖር tetrachoric እንጠቀም ነበር። ነገር ግን ይህ ቫሪያብል ከሁለት በላይ ካቴጎሪ ሲኖረው tetrachoric እንጠቀም አንችልም። የምንጠቀመው Cramer's V የሚባል correlation ነው። ኮማንዱ tabulate var1 var2 then chi-square or chi-square ከምንል ግን v ብንል ካፒታል v የተሻለ ነው። ይሄን ክራመርስን ለማግኘት
Stata ሜኑ statistics, summaries, tables, tests, frequency tables, two-way table with measures of association እንሄዳለን። then examples is use auto, rip and foreign. rip አሁን 5 ካቴጎሪ ያለው foreign 2 ካቴጎሪ ያለው ሶ በእነዚህ ሁለት ቫሪያብሎች መካከል ያለውን ሪሌሽንሺፕ ሜጀር የምናደርገው using this Cramer's correlation ይሆናል ማለት ነው። አሁን እንደቀደሙ tetrachoric ብንል tetrachoric ብንል and then ripንና foreign እዚህ ጋር ብንል ሌላ variable rip is not 0 and 1 coded ይለናል። ስለዚህ tetrachoric መጠቀም አንችልም ማለት ነው። so the option is ምንድነው ማለት ነው? tabulate or 2 ወይ ማለት ይችላልላችሁ tab 2 ማለት ነው። sorry then capital V not small v እንደዚህ ታረጉ you will obtain this correlation coefficient therefore 0.6286 ማለት is very this is high ከ0. moderate correlation አለ ማለት ነው በሁለቱ ቫሪያብሎች መካከል using menu statistics and then using menu statistics then summary and tables tests and here frequency table and here two-way table with measure of association የሚል ታገኛላችሁ። የcontingency ቴብልም ይባላል በሌላ ስሙ contingency table so እዚህ ጋር ሮ ቫሪያብላችሁን ታስገባላችሁ እዚህ ጋር ኮለም ቫሪያብላችሁን እዚህ ጋር Cramer v የምትለውን ኦን ታረጋላችሁ then submit ስትሉ the same result ይሄ ሮ ምናምን ስለጨመርንባት ነው the same result እዚህ ጋር ይመጣል ማለት ነው። so በሁለቱ ቫሪያብሎች መካከል ያለው ኮሪሌሽን መጠን ይህ እንደሆነ ይነግረናል ማለት ነው። ሌላው simple linear regression ነው። simple linear regression is used to model the relation between one independent and one dependent variable. That means to establish cause and effect relation between two variables. Stata command regress dependent variable, independent variable. Menu statistics, linear models and related. Then linear regression. Example is use auto. So regress MPG on weight. MPG is a dependent variable and weight is an independent variable. So let's go. Reg MPG then weight then this narg. Here we obtain the ANOVA table, source of variation, model, residual, total, source of variation of the model. That means the part of MPG explained by weight is this much, explained sum of square, and residual sum of square, you know, 751 ይላል። degree of freedom means k minus 1. We do have here two parameters or two variables. So k minus 1, k means number of parameters, 2 minus 1, 1 ይሆናል። The degree of freedom of the residual is n minus k. N is here 74 minus 2 is 72, and here the degree of freedom of the total sum of square is 73. Means sum of square divided by the degree of freedom ይሆናል። So 1591 divided by 1 it will be 1591 851 ሲካፈል ለ72 ይሄን ይሰጠናል ማለት ነው። This is number of observations is f calculated value. That means mean sum of square of the model divided by residual sum of square ይሄን ይሰጠናል። የኛው p value ነው። p value ማለት overall significance value check ለማድረግ whether this f calculated value is significant or not. So this is in between 0 and 1. That means we accept the null hypothesis or this f calculated value is significant or the overall fitness of the model is significant ለማለት ይጠቅመናል። r square calculate የሚደረገው by dividing this residual model sum of square. That means this by this or 1 minus this part divided by this አድርገን ማግኘት እንችላለን። adjusted r square ይሄኛው ደግሞ ለነዚህ ዲግሪ ኦፍ ፍሪደሞች residual sum of square እና ያ ማለት 1 minus this
residual sum of square mean residual sum of square and this part ማለት ይሄኛውን ለዚህኛው ስታካፍሉ ይሄኛውን ታገኛላችሁ ይሄኛውን ለዚህኛው ስታካፍሉ r ስኩዌርን ታገኛላችሁ ማለት ነው MPG variable dependent variable ነው weight independent variable coefficient በኋላ ቻፕተር 5 ስለምንመጣበት ነው እዚህ ጋር the coefficient of weight ማለት ነው so as weight increase by a unit MPG decreases by this much amount እንላለን so weight በአንድ ዩኒት ሲጨምር MPG የሚቀንስበት መጠን በዚህ ይለካል ማለት ነው this is standard error this is t value calculated value that means ይሄን የምናገኘው ደግሞ ይሄን coefficient divided by standard error አድርገን ነው and here p value አለ p value በweight እና በMPG መካከል ያለው relationship significant ነው ወይ significant አይደለም የሚለውን ቴስት ለማድረግ የምንጠቀምበት ነው so as usual when p value is in between 0 and 0.1 we reject the null hypothesis. Null hypothesis is that there is no relation between weight and MPG or the coefficient of MPG is 0 ነው የሚለው so we reject this null hypothesis and accept the alternative one ማለት ነው ይሄኛው ኮንስታንት ተርም ማለት ኢንተርሰፕት ተርም ማለት ነው so regression ይሄን ይመስላል chapter 5 ላይ እንመጣበታለን ተመልሰን detail the other point is graph we can also use graphs to visualize the relationship between two variables that means in bivariate analysis two-way graph የመጀመሪያው two-way graph ነው የምንጠቀመው ስካተር ሊሆን ይችላል ላይን ሊሆን ይችላል so two-way graph visualize the relationship between two continuous variables እንግዲህ two-way graph የምንጠቀመው ሁለቱም variables continuous ከሆኑ ነው y axis እና x axis variable Stata ኮማንዳችን scatter ሊሆን ይችላል or line y index y is y axis variable and x is x axis variable menu graphics to a graph scatter line etc የሚላለን so example CCUs US life expectancy to a scatter ጋር life expectancy የሚል variable አለ then year አለ so life expectancy y axis ላይ ይቀመጣልና year x axis ላይ ይቀመጣል clear እና ዳታውን ከሲስተሙ እንከፍታለን example data sets and here examples installed with Stata and here select US life expectancy to use ትላላችሁ and እዚህ ጋር መክፈቱን ታረጋግጣላችሁ year አለ life expectancy የሚል variable አለ so using command scatter graph እንዲሆን ማለት ነው then y axis ላይ ያለው life expectancy and x axis ላይ year-ን ታስቀምጣላችሁ and processing በሁለቱ ቫሪያብሎች መካከል ያለው ሪሌሽንሺፕ ይሄን ይመስላል year ነው x axis ላይ የተቀመጠው ከ1900 እስከ 1940 and y axis ላይ ያለው life expectancy ነው so በሁለቱ year እየጨመረ ሲመጣ life expectancy እየጨመረ እንደመጣ ያሳያል ሌላው የነኑ ላይን ማለት እንችላለን ላይን then life expectancy year ላይን ስንለሙ በሁለት ቫሪያብሎች መካከል ያለውን ሪሌሽንሺፕ አሁን እንደዚህ ያሳየናል ታሪክ ነው አሁን እዚህ ጋር በ1920ዎቹ አካባቢ የዩኤስ ላይፍ ኤክስፔክታንሲ ከ40 በታች ወርዶ እንደነበር ያሳያል ከዛ በኋላ እየጨመረ እንደመጣ ያሳያል የ1920ዎቹ ማለት የፈርስት ወርልድ ዋር የነበረበት ነው እዚህ ጋር 1940ዎቹ አካባቢ እንደወርዶ ነበር ሰከንድ ወርልድ ዋር ማለት ነው ሜኑን ተጠቅመን ደግሞ እዚህ ጋር ግራፊክስ ቶይ ግራፍ ስካተር ላይን ይላል and then create ላላችሁ እዚህ ጋር create እዚህ ጋር ቤዚክ ፕሎትስ ይላል ስካተርን ትመጣላችሁ y axis ላይ life expectancy ታስገባላችሁ x axis ላይ year-ን and then submit ስትሉ ግራፍ ይሰጣችኋል the same እዚህ ጋር ላይን ካላችሁ submit ስትሉ ላይን ግራፍ ያመጣላችኋል አሁንም ሌላ ኮኔክትድ የሚል እንደዚህ ባረግ ይሄን ያመጣልኛል ዶቶችን ኮኔክት አድርጎ ማለት ነው ኤሪያ የሚል ብትጨምሩበት እንደዚህ ይሆናል ባር እንደዚህ ይሆናል ዋን ኦቨር አናዘር ማድረግ ይችላልላችሁ ለምሳሌ እዚህ ጋር አክሰፕት ካላችሁ በኋላ ቴን ክሬት ብላችሁ ሌላ
ላይን ብታረጉ ዋይ አክሲስ ላይ ተመሳሳይ ላይፍ ኤክስፔክታንሲ ኤንድ ኤክስ አክሲስ ላይ ይር ብትሉ ከለር መቀየር ትችላላችሁ። ይህን አይነት ግራፍ ታገኛላችሁ ማለት ነው። so this is all about line graph. the other graph type is bar chart ይሆናል። bar chart compares the mean or frequency of a continuous variable. bar chart ደግሞ ምንድነው ሁለት እና ከዛ በላይ የሆኑ ካቴጎሪካል ቫሪያብል ሚን ቫልዩአቸውን ወይም ፍሪኩዌንሲያቸውን ለማየት የምንጠቀምበት የግራፍ ታይፕ ነው። bar chart compares the mean or frequency of a continuous variable across categories. እንግዲህ frequency or mean ነው እዚህ ጋር የምንሰራው for a given continuous or discrete variable። frequency የምንለው ለዲስክሪት variable and mean ደግሞ ለcontinuous variable ማለት ነው። so ሁለት ግሩፕ y axis ላይ የምናስቀምጠው mean of a continuous variable or frequency ሊሆን ይችላል and x axis ላይ ግሩፕ variable እናስቀምጣለን። Stata command graph bar continuous variable and over የካቴጎሪካል variable እናስቀምጣለን። Stata menu graphics bar chart የሚል እናገኛለን። in example CCUs ይችኛዋን ዳታ ከፍታላችሁ NLSW88 እንዲህ ብለን እንክፈተው CCUs NLSW88 clear so ዳታው ይሄን ይመስላል። አሁን ምንድነው የምናደርገው እዚህ ጋር ዌጅ አለን። wage is a continuous variable and we are going to compare wage across industries. So graph wage and then comma over industries እንላለን ማለት ነው። industries አሁን ሁለት አይነት ባር ቻርት አለ። horizontal and vertical default ግራፍ እዚህ ጋር ባር ያስፈልገናል። ባር ካል ነው vertical ነው የሚያደርገው እንደዚህ ያደርጋል። ነገር ግን እዚህ ጋር ያሉት የኢንደስትሪ ታይፖች አይታዩም። ሶ ኦፕሽኑ ምንድነው የሚሆነው ማለት ነው። እዚህ ጋር ግራፍ ኤች ባር horizontal ባር ትሉታላችሁ። ኤች ባር እዚህ ጋር እንደምታዩት ሚን ዌጅ አግሮ ፊሸሪ እዚህ አካባቢ ከ5 አካባቢ ነው ያለው። ማይኒንግ እዚህ ነው። ከሁሉም ሴክተሮች የተሻለ አቬሬጅ በአማካይ የተሻለ ዌጅ ያላቸው ማይኒንግ ሴክተር ላይ ያሉት እንደሆነ ያሳያል። ሶ ይሄ ካቴጎሪካል ቫሪያብል ነው። እዚህ ኤክስ አክሲስ ላይ ዋይ አክሲስ ላይ የምታዩት ደግሞ ሚን ዌጅ ነው ማለት ነው።